Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mos tshua sawv daws, ntawm no kuv Xus Nos Xeem Vwj kuv rov qab los muab tsib nqe coj los tham rau peb cov phooj cov ywg tau mloog ua kev lom zem nyob rau hauv Facebook no xwb. Yog li ntawd kuj tsis pub koom kim lub sij hawm thiab thov caw peb sawv daws los mloog tsib nqe ntawm no. Nqe thib ib, txoj kev muab lub txim txhaum pov rau lwm tus, pov rau lub ntuj thiab pov rau txoj hmoo kuj yuav ua rau peb kaj siab zog tuaj, tiam sis nws yuav daws tsis tau teeb meem ib zaug li thiab yuav ua rau peb lub neej nyob qhov qub tas li xwb. Nqe thib ob, tsis txhob tab pheej mus nrhiav tus uas kom los pab thiab muab tau txhua yam rau peb lub neej. Peb yuav tsum mus nrhiav tus uas thaum koj ua txhua yam nws yuav nyob ntawm koj ib sab txhawb koj lub zog tas li xwb. Nqe thib peb, tsis txhob ntxub thiab saib tsis taus tib neeg ib yam los ntawm yam no: ib, tsis hais poj niam txiv neej kab txwm, ob, tus loj tus me, tus yau tus ruam tus ntse. Peb, cev nqaij daim tawv, plaub, haiv tib neeg, tsib, kev kawm, rau, kev cai ntseeg, xya, kev muaj peev xwm, yim, lub meej mom, cuaj, yam khoom siv. Nqe thib plaub, txoj kev npam yeej muaj tseeb. Tus uas tub sab tub nyiag ua phem rau lwm tus mob siab chim siab rau txoj kev txom nyem ntawm tib neeg tsis pom los lub ntuj yeej pom. Tus neeg ntawd lub neej yeej tsis vam meej ib zaug li, nws yuav tau txais txoj kev txom nyem lwj siab kaum npaug los rau nws xwb. Nqe thib tsib, txom nyem sab nraum cev nqaij daim tawv tuag tsis tau, tiam sis txom nyem hauv lub siab ntsws tuag tau. Yog li tsis txhob cia koj lub siab raug txoj kev txom nyem lwj siab ua tiag coj koj tus kheej mus nrhiav kev vam meej thiab kev kaj siab kom tau. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg Hmoob mos tshua sawv daws, kuv Xus Nos Xeem Vwj los ntsib peb li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.